Tuzan caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Zan khat hnu zan khat Bawipa na kan zaangfah i cawn nikhat zan in tuzan a zan nga nang tiang hi zat minung Bawipa nih a kan kawhmi Jesuh Khrih Siangpahrang a sinak le a nawlngeihnak le a ṭhawnnak le a pennak ṭhawnnak pem ve ding ah lam a kan on caah min thangṭhat si ko seh. Kalaymyo ummi kan pale pawl khua nan khanmi ah a lutmi tutan CAF i khawmpi ah thlarau lei pa tampi zong rak i tel i pastor tampi an i tel, evangelist zong rak i tel, thawngṭha a pemmi tampi an rak i tel i kan zatein hmunkhat ah Bawipa nih a kan kawmh lio si caah zan fatin te hi thlarau lei pa, pastor, evangelist pakhat hnu pakhat Vancung Pennak thawngṭha, Khrih Siangpahrang sinak thawngṭha, a ṭhawnnak thawngṭha, a pennak thawngṭha, a nawlngeihnak thawngṭha, Laitlang khuazakip ah, Kawlram khuazakip ah, ramkip ah kan kalpi i tette kan khannak Bawipa nih a rian a ṭuannak thawngṭha chim dingah mi tampi kan thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan ko lai nain kanmah nupa te nan kan zaangfah i a hramthawk dong tiang kanmah lawngte nan kan khanter tikah khattelei in ruah ahcun a si kho lo tukmi a si kho lo tukmi thil pakhat a si nain nan kan ruahpiak thiam kan cu Laitlang ah rianṭuanmi Evangelist le thawngṭha phuangmi kan si. Kum khat chung caan ṭha kan nei ko. Nannih cu Kawl lakah a lutmi nan si. Buddha lakah Kawlmi lakah pilmi nan si caah Laitlang ratnak caan ṭha nan ngeihmi a tlawm caah nanmah siseh tiah nan rak kan ti i tu ah hi bantukin a voi nganak tiang kanmah te lawng tette khannak le dirnak nan kan pek tikah khattelei in a cang kho lo taktakmi thil a simi kha Bawipa nih a kan zaangfah ve. Nan duh ning tein tutiang Bawipa kan kalter caah hi zong hi ka ruah tikah ka khuaruah a har taktak. Ka khuaruah a har taktak. Kan pale tampi tete khan duhmi an i sum lai mu. Evangelist ṭhaṭha tete khan duhmi an i sum lai mu. Pastor ṭhaṭha, thlarau lei pa ṭhaṭha, kanmah nakin kum 40 rak ṭuan cangmi, kum 50 rak ṭuan cangmi tampi an i sum lai timi ka ruah hin voi tampi cu ka celh lo. Anmah zong khang ve hna sehlaw ngai ve ning law ti ka duh tuk i Bawipa nih lam a pamh rih lo cak ngai kho lo i tutiang hi Laitlang lei Bawipa nih a vun kan thlahnak kum khat voi khat tete kan rak ra lengmang i Kawlram ah Bawipa nih a kan luhternak cu 94 in kan lut i atu hi kum 22nak kan luh si. Cu 94 in atu kum 22 kan luh ah Laitlang lei kum fatin te kan rak i thawh ve i tete kan rak khang ṭheo i caan tawi tete kan rak khang i kan rat tin te hi zarhkhat chung lengmang nan kan pek. Zarhkhat kan um ah zarhkhat chung, zarhhnih kan um ah zarhhnih chung lengmang nan kan pek tikah kanmah lawng dir a si i khattelei in ruah ahcun a ba ngai lai tiah nan kan ruah lai nain bat lang lei lam cu pakhat hmanh um lo. Kanmah tu nih khan ah hitihin tete kan khan i kan pale aw thawng theih ve lo le thlarau lei pa hna aw thawng theih ve lo hi tiin kan ti. Ngaih kan duh tuk in nihin tiang hi kum 22 tiang hi Laitlang kan ratnak ah Hakha le Thantlang le Kalaymyo ratnak kan pa le thawngṭha chimmi ka thei bal ve lo i a cawnnak hmun zong ngei lo i ka cawng manh ve lo. Curuang ah voi tampi cu kan pa le zeidah an chim lai i zeitindah Bawipa na hman hna lai, zeidah an kalpimi si hnga timi hi ka thluak na ruah i a phan kho bak lo, phan kho bak lo. An chimmi thawng ka thei lo, an ruahnak thawng ka thei lo, tette an khanmi thawng ka thei ve lo, te theih ve ka duh tuk nain theih ve ding ka rak i thawh lai ka ti puan keimah tu kha an ka deuter i an thawng bang ka thei lo. Zatu kum ah hin Bawipa na ka zaangfah i America kan va kal tikah thlaruk kan va um i za le ni 80 kan va phan. Bawipa cu ṭha tuk lai tang le kan pale pawl kha America a auh hna i America an rak phan ciammam. Pakhat hnu pakhat Bawipa nih a kuat hna i America khuakip ah an phan. American cu Bawipa nih thluachuah pek hna caah kan pa le kan fale kan u le kan nau le phanmi hna kha hi bantuk video zaih hi an thiam cang i YouTube thla an thiam i Facebook thla an thiam i cule kan hawile nih thei ve hna seh tiah siaherhnak kha an nei i curuangah kan pa le America thawngṭha chimmi hna kha YouTube in an kan thlahpiak, video in an kan zaihpiak, Facebook in an kan thlahpiak tikah kei zong kha telephone ka hon tinte kan pa le ka vun hmuh hna i Laitlang in a rami, America phanmi, Kali Valley in a rami, Rangoon in a rami, kan pa le pakhat hnu pakhat YouTube an rak thlahmi kha can ka ngeih tinte hi ka zoh ve hna. Ka zoh ve hna. Kan pa le cheukhat capo an sengmi hna ka zoh i a lung a tling khawh ning hi ka ihnak khoi ka ihkhun cung ka ni kan nu nih ka ruah tuk zei na ni ti kan pa le capo sehmi ka Laitlang capo an sehmi ka ka thei bal lo i atu kum lawnglawng ka thei. Laitlang kan pa le thawngṭha an chim capo an sehmi te hna cule Sopum le Vanzang thlarau ral i do i phungchimtu pa kha kalnak thei ti lo lam a tlaunak te hna. Sopum le Vanzang thlarau ral i do ciang in phungchimtu pa kha Sopum kal ma aa thawh lai Vanzang ma thawh lai ti si. Sopum mi nih Vanzang kal lo ding thlan cam i vancung mi an fial. Vanzang mi nih Sopum kal lo ding thlan cam vancung mi an fial tikah phungchimtu pa kha vancung mi nih an hnunak ah a kut a cat deng ti si. Tatian khanmi khatenak ka vun ngaih ve tikah ee kan Laitlang kan zalon khawh ning Bawipa nih luatnak kan pek le ṭhat khawh ning kan pulpit te hna zalon ning kan pa le thadam tein thawngṭha an chim ning le capo an sei ning nan thadam ning ramdang lei cu bia an chim sual ah khan taza cuai colh phung an chim sual ah taza cuai colh Laitlang cu taza cuai um lo. Kum zeizat ko dah Bawipa nih khatiang a kan chiah? Kum 40 hlei a rak kan chiah taza cu um lo. Thawngṭha pakhat le khat kan chimmi kan i fial zong ah khan taza cu um lo. American cu fial bak in taza cu ti si. Taza cu um lengmang Bawipa nih kum 40 kum rak kan chiah ni ka vun hmuh tikah ee ni ni khat ni cu theitlai um te lai timi kha Bawipa nih a ka hmuhter. Na chun ah tete ka khan i sitfei kong tete ka khan i ka kalnak hmun ah hin mi nih an ka hal lengmang i siapa sitfei tu hi na pom maw tiah an ka hal tawn i ziah pom lo ah ka pom tuk ta tiah ka ti hna i sitfei kan in tuh kho lai maw an van ka ti tikah cun ziah tuh lo ah rak ka tuh hen u cei ko na ka tuh ka ti hna i cabawm bi kha rak i put i an rak ka tuh tikah hi zei na si ti sitfei ti aw hi cabawm hi maw sitfei ka ti aw cucu khai ka ka tuh lai a kho lai ka ti cu hung law na hmuh ko lai ti ka vun hun ciammam cu tangka nan ka tuh tingkhat te hna an rak tuh aw a si tak e zeidah kan tuah piak hna lai Kan fapa thong a tla i luat dingah rak kan cam, kan fapa bing a zuar i manh dingah rak kan camter law. An sitfei cu ka caah cun a rit tuk ai. A ze hi sitfei cu a rit tukmi sitfei pe si hi. Ti toih hmanh ah kho kho lo dingmi. Fapa bing zuarmi manh ding in le meithal zuarmi va man ding in le Thongtlaimi latter ding thlacam cu nan si fei ti toih hmanh ah kho ti lai lo hi te tiah kan cam ngam lai hi zeitin Bawipa kan fial ngam lai tiah ka vun ti tikah siapa Bawipa nih tuah khawh lomi ngei lo ti si hoi a zei si hoi ko tung ka ti hoi Bawipa nih tuah khawh lomi ngei lo bing zong luatter ko lai meithal zong luatter ko lai ti si hoi ce tuah khawh lo ngei lo timi hi kan pale nih hin a laifang a laifang pen pam hi a hram thong pem lo hi ta cuti cun man pem oh cutin sala na sila ti aze bawipa nih tuah khawh lo ma ngei lo ti lo ka nawl a ngai mi ti ka nawl a ngeih ahcun na ca tuah khawh lo mi ka ngei lo ti a nawl a ngai lo mi ca tuah piak kho lo nan fale kha cutin va thi u law nan lo cikcek Ka fa, na caah tuah kho lomi ka ngei lo. Na duh paoh in va um law ka tuah lai ti u law. Nupi pahra rak i put seh nan ṭhit piak lai maw? Nungak pahra rak i tlunpi seh law kha ka nu le ka pa zei kan ti hnga? Nan ka dawt tuk tikah thei nupi pahra ka rak tlunpi ko hi. Coka pakhat, ihkhun ah pakhat, mileng khan ah pakhat, dum ah pakhat, zawn put ah pakhat ah ka chiah piak ko ti seh law. Nan ṭhit piak ko lai maw? chim piak hlah ti u. Nan duhnak zulh lo ding ah nan tuah piak khawh lai. Nu le pa hna, atu nan ka fialmi cu Bawipa duh lo mak ka fial cang hi cucu ka ti ngam lai. Lak le ka ṭih, hlawt le ka ṭih, pek ṭhan le ka ṭih. Vanzang le sopum karlak i evangelist pa bantuk pek cang lai hi. Vancung mi nih an ka cu le ka ban zong cat dih lai te. Van hi ko. Pa duhnak zulh loin fial cu a foi tung lo. Cucu nih nang tuah na kirpi ko lai maw? Ti kirpi bak hlah. Asia ka lak ko lai maw? Na lak ko lai. Ka lak ko lai ka cam lai lo mu. Ka cam lai lo, cam lo ka lak ko lai mu. Siapa kan cam piak ai ka cam ngam lai lo. A lak cu ka lak lai tangka ka duh caah. Sina a kho lai lo. A kho lai lo. Kho ding a ngam lo. Ka khohter a si ahcun bing an kho lai, meithal an kho lai, ṭihnung tuk. Siama na cu sik caih pom lo e pe ti hlah ulan ti ti si. A si lo, ka pom lo si lo. Pa duhnak, ka duhnak nan zulh ahcun, ka nawl nan ngaih ahcun nan ka fialmi vialte ka tuah lai ti. Amen. Ka duhnak nan zulh lo i ka nawl nan ngai lo ahcun ti nan hmang hmang kan hmeh hna lai ti lo. Kan hmang hmang ti ah khan cun al kan lo cang lai. Moses nih a chimmi cu ka nawl nan ngaih ahcun nan ral vialte kan teiter hna lai. Exodus a ngan 34 hme 11 ah ral vialte teiter cu pe ṭha cu acu bing zuar bing cuai khat zuar khawh le meithal pakhat zuar khawh zu le san tlai. Sayapa atu dan ding ka zuarmi hi ka man ahcun biakinn ka sak piak lai ali Bawipa nih cu biakinn ah um kho hnga maw? A voi te hna voi ngam hnga maw? A cu biakinn ah Bawipa umter ding cu na si kho hnga? Minung tha i biakinn sak cu Moses nih Bawipa nih ka nawl na ngaih ahcun ti tefa rel cawk lo kan pek hna lai ti nawl ngeih lo lawngah Exodus 33 a hme 14 ah hi Israel mi hna hi ka nawl an ngai ti lo i ka thah dih cang hna lai ti nangmah lawng na tang lai ti kha ruat nik u. Egypt ram in a chuahmi hna Israel mi hna pa lawng tein ting ruk, a nupi le he ting 12, an fale he ting 30 ti si. Cu ting 30 cu ka nawl an ngaih lo caah ka hrawh dih hna lai, nangmah lawng na tang lai ti. Nangmah kha anmah nak tam deuh in kan kalter lai ti. Ka nawl na ngaih ahcun ti miphun pi ah kan ser ṭhan lai ti. A nawl a ngaimi cu miphun pi ser dingah Bawipa na tuah khawh lomi ngei lo ti. A nawl a ngai lomi cu khazat minung kha pakhat hmanh a nunter kho lo. Nunter ka huam lo ti. Kha Israel pennak dirh ding hmanh ah nawl ngeihnak lo in ka dirh kho lo ti cu. Vancung pennak dirh ding ah dinna nawl ngei lo kan dirh khawh hnga nu le pa hna. Ka vun ti khan cun sayapa saya zei bantuk dah sifei kan tuah ṭhan hnga. Vancung pennak sifeitu Vancung pennak sifeitu Thiang Thlarau nih ti a vun toih lai i a keuh lai. Pa lung a tongmi sitfei cu rampi a thlen lai, miphun thlen lai, cucu a sang tuk, innchungkhar a thlen lai, a tam tuk rih, nangmah an thlen lai. Na nun a thlen lai, na zia a thlen lai, na thinlung a thlen lai. Na hmur a thlen lai, na ka a thlen lai, na kut le na ke a thlen lai. Mi thongnak kut kha mi sersiamnak kut ah a cang lai. Mi kong chia chimnak hmur kha thluachuah petu hmur ah a cang lai. Mah le mah nun aa hrawkmi lei le khaini hmawmtonmi ka kha fale thluachuah petu ah cang lai. Pennak sitfeitu law siasia pa tangka a tel lo maw? Tel le tangka nan tu zong ah khan misifak ca ngakṭah ca tu rumnak ca tu cu sipuai pe si ko cu thluachuah ca tu Siapa thluachuah le a miak cu aa khat lo maw ti aa khat lo. A miak timi cu hrawkhrol in ngah a fawi te. Thluachuah timi cu dinhnak lawng ngah khawh si, hrawkhrol in ngah khawh si lo. Ka chim ṭhan lai mu. A miak cu hrokhrawl in ngah khawh si. Lihchim in ngah khawh, mi hlen in ngah khawh, thil ṭhalo tuah in a miak ngah khawh. Thluachuah cu mi hlen in a ngah kho bak lo. Lihchim in a ngah kho bak lo. Thil ṭhalo tuah in a ngah kho bak lo. Bawipa lungton lo in a ngah kho bak lo. A miak cu Bawipa lungton lo in ngah khawh a si a rawk colh. Cucu tulio i kan tonmi ah sitfei timi na pom maw tiah an ka hal tikah pom tuk ee ka timi kha a pom lo tiah mi cheukhat nih an ka ti. Ka pom lo si loin ka pom tuknak ah khan kaa lung a tongmi sitfei cu thluachuah a co tuk ti tiang te ti khan cu kan hnulei kum zakhat i sitfei an rak tumi hmanh thluachuah co rih cu. Kan hnulei kum 4 i sitfei an tumi hmanh tu tiang thei tlai rih cu. Kan hnulei kum 1000 i sitfei hmanh tu tiang thei tlai rih cu tiang peng ti cu. Thil hme te Bawipa lungtonnak na tuahmi kha nangmah chan lawng ah thei lai lo, na fale chan ah tlai rih lai, chan 1000 a tlai lai ti cu. Exodus ah Exodus a ngan 20 a hme pakhat 12 ah zei ti ka nawl na ngaihmi cu ti thluachuah ka vun pek lai ti chan 1000 tiang pek pek lai ti cu chan 1000 tiang sitfei cu tluk sitfei cu dam kho lai Bawipa nawl vun ngei i kanmah chan lawnglawng theitlai ter loin chan 1000 theitlai ter lai. Ka nawl na ngai lo ahcun ti nangmah lawnglawng dan kan tat lai lo, chan li tiang dan kan tat lai ti cu. A nawl ngai lo cang ahcun mah lawnglawng kha sifah, rethei, thabat, sasalnak in loin kan fale chan li tiang in zeitluk ca zuam zongah ca thiam kho lo men tampi. Zeiruangah an nu le an pa nawlngaih lonak kha an chungah a pil. Zeitluk i zum zongah khuaawng tong lo men tampi. Zeiruangah an nu le an pa nawlngaih lonak kha an cungah phan. Zeitluk in sipuai tuah zongah khan a sung lengmang men tampi. Zeiruangah an nu le pa nawlngaih lonak kha an zun. Kei zong sipuai an tuahmi kip ah ka rak tel ve. Ka sung lengmang, ka sung lengmang in tenglam an timi pa hi nangmah na si ko lo maw tiah an rak ka ti bal. Tenglam cu a sung lengmang dah si ko lai. Sung lengmang dah si ko lai. I tenglam cu ka hmu bal lo i an chimmi lawng ka theih i tenglam cu a sung lengmang i an ti a caw ek tiang a sung ti si. Thil dang sung cu caw ek tiang kha a sung ti si. Nihin ni ah kha vialte kha zeiruang na si tiah ka kawl i ka hmu kho lo, ka kawl lengmang, ka hmu kho lo, ka kawl lengmang. Vancung pen ah ka vun pemh hnu ah ka hmuhmi cu nawl ngeih lonak theitlai timi ka vun pemh. Ahodah ngai lo. Ni 40 rawl ulhnak ka vun lut i nawl ka ngeih lomi vialte Bawipa ka vun pek i ni 40 rawl ulhnak ka vun luh tikah ni linak zing ah Bawipa dah ka chawnh colh. Ni khat dang cu Bawipa dah ka chawnh lo i rawl ulh cu a har taktak. Rawl ulh te hna a har khawh ning hi kan pal nih rawl ulh cu a har tuk lo ma ti a har bak ka ti ve hna. Ziah siapa har mi cu na tuah ti a har mi cu tuah lo ah a foi mi ma ka tuah lai. Rawl ulhnak in rawl ei pe har deuh cu so maw? Rawl ei cu tangka pek a hau, cawk a hau, rawl chuan a hau, me chuan a hau, ti chuan a hau, mei kau a hau, facang cawk a hau, meh cawk a hau, tangka hman a hau, rawl ulh cu zeihmanh hau lo. Zeihmanh cawk hau lo. Ihkhun te i sawh si ko. Rawl ei pe har deuh cu. Cu nikhatnak kan ul ah khan kan rei a thei tuk. Nihnihnak a har chinchin. Nithumnak a har chinchin. Nithumnak khan cun ka thi sual hnga maw timi biafang khi khoika na rat thei hlah. Hmun kip in a rak lut, kan sam zong a lut, kan hna zong a lut, kan thinlung zong a lut. Kan ṭhut zong ka thi sual hnga maw timi rai ka thi ning lawng ti lawng si mifim deuh cu ka ruak honda ka hum lai ti tiang kan ruah man cang. Kai na cun Philippine ah ka ul lio si. Philippine ah thi ning lawng ka ruak hi vanlawng nih a ka phor kho hnga maw timi tiang ka ruat. Cu hnu ah ka vun ruah chapmi cu ka ruak hi hriangpi a phan hnga maw ti tiang ah ka ruah ter. Ka chuahnak khua ruro kha ka ruak kuat ka duh. Vawlei a si komi kha vawlei ah kirter ding si komi kha kan khua vawlei ah va kir seh ka ti. Khan cun ni thumnak ah cun zeidah dah Thi lonak le khuakhannak lawng te ra cang. Ngaw lam a ṭhat lai, din lam a ṭhat lai, ol ti lo ma ṭhat lai. Cucu Bawipa kha zeitindah ka chim lai i ka ngol lai, zeitindah ka tongpan lai, Bawipa zeitindah ka hlen lai. Ah, khuakhannak phun zakip a ra. Ni linak zong Bawipa nih a ka chawnh colh. Bawipa nih a ka chawnh hnu ahcun lung awṭawmnak hi khoika dah an zuan ka thei lo. An zuang dih, an tlau dih. Lung awṭawmnak paiper khat ka rak i phorhmi kha a tlau dih. Chiatsernak vialte Bawipa ka ka khat chawnh ah khan ka thlau dih ko. Hriangpia ruak vui ding, thingkong khoi dah an cawk lai, ka ruak hon in dah phorh lai, ka ruak kha hon in dah kan khua ka vui lai timi vialte tlau dih. Tlau dih. Bawipa na vun ka chawnh ṭhan i nilinak ah cun Bawipa bia kan i ruah i bia kan vun i ruah cuahmah tikah cun Bawipa na bia ka ruahmi hi a ṭha kho tuk, a ṭha kho tuk, a ṭha kho tuk, a ṭha kho tuk, a ṭha kho tuk i ka vun i lawm tuk i cu le Bawipa nih zei ti Zei ruangah dah thluachuah na co lo timi naa hngal maw tiah ka hal ko. Kei nih kaa hngal lo ee. Na pupa chiatsernak hmuh na duh maw? Tiah ka hal i hmuh ka duh. Bawipa nih pupa chiatsernak a ka hmuhter. Kan nih Lautu lei, Laitlang lei cu kan pupa min te khi an rak i hmatha ve i cauk le cafung te hna cun an rak thei lo nain baihat in an rak cin ve i an hme tein an rak chimh ta si ko lai. Ka pu nih hin kan pupa nih an, an pu le an pu le min te kha an rak chimhmi te kha an hme tein coka an rak i chimmi le rawl ei pa an rak i chimmi le lo thlop an rak i chimmi kha an baihat vet a si ko lai. Ka pu nih hin pupa chan hi a rak ka chim i cuticun cuticun amah fa cu amah fa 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 rak ti keimah ka chuah hi chan hleiruknak chan hleiruknak na si a ti kum zali chan hleiruknak chan hleiruknak na si a ti chan hleiruknak tiah a ka chim kei cu a min kha ka philh pah lengmang chan hna ka zong ka philh ka pu nih na philh lengmang cauk na ṭial cauk ka ṭial ka philh ṭhiamṭhiam Sinain chan 16 ting te ka pek. Pupa chiatserh na hmu na duh maw? A von ka ti. Hmu ka duh Bawipa. Khat chan 16 kha sing ti loin Adam chan tiang chiatserhnak kha ka cungah rak tlung. Kei cu chan 16 lawng kha ka hmu ta lai ka ruah i Bawipa na vun ka hmu ta lai chan khatnak, chan hnihnak, chan thumnak, chan linak, chan hleiruknak a ti lai tiah ka ruah. Asinain em lo. Adam chan tiang na ka hmuh ter. Aho dah phor cawk lai ti na phor kho lai maw? Aho dah cham cawk lai ti na cham kho lai maw? Aho nih dah kholh cawk lai na kholh kho lai maw? Hi hi pei na bochan cu lang thluachuah na co lo tuah. Ka khuk ka bil colh. Khuk ka bil colh. Ka thi lo hi na ka zaangfah a si. Hi vialte phorh hi cu ka huam ti lo. Pension lak herh zong lak, khut lak herh zong lak, kaltak herh zong kaltak, chuahtak herh zong chuahtak, tliktak zong tliktak ding bak aa cang. Hi tluk a makmi chiatsernak ma ka phorh lai. Bawipa nih zeiti ka nawl na ngeih ahcun kan chahter dih lai. A fawi khawh ning cu a dang zeihmah ka chim lo. Kha nam tong i lak la va tu ti lo. Hreitlung hodah na thim lai? Hriangpi hreitlung man na duh, Zophei hreitlung man na duh, Lautu hreitlung man na duh, Senthang hreitlung man ah halan lai, Hakha hreitlung man ah halan lai. Hreitlung men na tan lai ti lo. Ka nawl na ngeih ahcun kan chah piak lai ti ko. Ka nawl na ngeih ahcun kan chah piak dih lai. Kan ngaihthiam dih lai. Na luat lai. Ka vun ruah colhmi cu ka naupa zong luatter ka duh, ka upa zong luatter ka duh, ka unu zong luatter ka duh, ka innchung luatter ka duh. Jesuh nih a ngah lo ti. Nangmah lawng na luat lai. Sual a ngaichihmi lawng luat lai. Ka nawl a ngaimi lawng lawng luat lai. Ka lung a ka tongmi lawng lawng luat lai. A fiang kho tuk. A fiang kho tuk. Ezekiel 14 ka rel i a fiang taktak. Jeremiah ngan panga ka rel i a fiang taktak. Zeiti? Hi mi hna ka nawl an ngaih lomi hi ti. Moses nih a nawl a ka nawl zongah ka ngaihthiam hlei lai lo ti. Elijah nih a ka nawl zongah ka ngaihthiam lai lo ti. Moses nih a nawl zong ngaithiam lai lo. Elijah nih a ka nawl zong ka ngaithiam lo. Anmah bak nih an ka nawl zong ka ngaithiam lai ti. Kanmah bak kha. Atu zan ah mi nu le pa ko nau hna. Ahohmanh nawl piak an hau lo. Mah bak nih nawl ka ngaithiam lai ti a fiang kho tuk aa dawh tuk. Bawi nawl piak a hau lo. Elijah nih ka nawl zong ka ngaithiam hna lo. An hmai ah Moses a dir zong ka ngaithiam hna lo. An hmai ah Elijah dir zong ka ngaithiam hna lo. A fiang kho tuk. Cahlun a hmu. Atu cu ka hmai ah Jesuh dir cang. Cathar. Biakam thar cu a mak tuk. Biakam hlun ahcun anmah bak nih an ka nawl lo tuk ngaithiam lo ti. Atu cu cathar cu Jesuh ka hmai ah dir cang. Bawipa nih keimah kha kan ngaihthiam lo Jesuh bak nih kan ngaihthiam dah ka ti cang. Ka pa hmai ah a lung ka tong cang ti. A pa nih zeiti hi pa hi ka lung ah ka tongmi si. Amah cungah ka lung a tling. Amah nih a tuahmi paoh le a cohlanmi paoh ka cohlan lai ti ko. Fiang kho tuk. Ka nawl na ngaih ahcun kan ngaihthiam lai. Atu le kan pale Baibal ca ning tein kal ding a si tiah timi kan pale pawl kha cu bantuk te cu Bawipa nih in chawn sehlaw Baibal ca na kawl lai na hmu lo ahcun zeitin nan tuah lai? Baibal ca ning na kal lai maw cu bia cu na hlonh ko hnga? Bawipa chawnhmi kha Baibal ca na check lai a um lo sual te. Ka nawl na ngai cu kan ngaihthiam lai ti. Cheksetnak vialte kan chahter dih lai ti. Ka khuk ka bil colh. Baibal ca zoh cun ngai manh lo. Khuk ka bil colh. Khuk ka bil i ka pa na nawl ka ngai bak lai. Ka ngaichih tuk. Ka rak i zuammi vialte ka lung a donghnak sau tuk cang. Tanghra ka sunghmi ah ka lung a dong. Takatu ka sunghmi ah ka lung a dong. Sipuai ka sunghmi vialte ka lung a dong. Ka tliknak hmun kip ah mitthli he ka tli. Ka lung a dong. A donghnak sok tuk cang. Na nawl ka ngai lai. Ka ngaichih lai. Ka ngaihthiam. Ka ngaihthiam dih. Thilri a tlak i minung kan zaang timi hi kei cu ka hmet tein thilri ka phorhmi ah tam bal lo caah thilri phorh i thilri ṭhumh i nunzang timi khi ka pem lo. Ka pem lo. Zeiruangah thilri tam tuk ka rak phor bal lo i thabat tuk lio thilri ṭhumh kha voi tam tuk ka tuah bal lo. Sinah cu i Jesuh nih kan ngaihthiam a ti ka thilri ka ṭhumhmi cu ka nun chungah zeitik hmanh ka ton bal lomi thilri ka ṭhumh. A zang cikcek ka luat bak. Cu ni thawk in chiatsernak pakhat hmanh ka ṭih ti lo. E ka pu nih chiatsermi kha, ka pa nih chiatsernak kha, ka pupa chiatsernak kha timi kha ka ṭih ti lo. Ka zuan hnawh lai. Nawl ngeih nang ka tei lai timi kha a ka pemter. Pemter. Ka chiatsernak cat ding hmanh ah khan ka nawl na ngai ahcun na tiri cu mu. Kan hnulei kan va zoh i ṭih a nung tukmi vialte hmanh kan nawl ngeihnak in a kan chahpiak khawh rih. Moses nih a chimmi cu Israel mi na hruai lai tiah Moses nih a ti tikah ei ka hruai kho lai lo. Zei ruangah mi ka thahmi kan hmu lo maw? Egypt mi ka thah kha. Kan i ni ah bata i tama pawl cu pa nawl ngeih timi kha ruat ta loin a taya ma taya lo, a hman ma hman lo, a dik ma dik lo, a hman ma hman lo, a taya ma taya lo ti bak in an kal i pa nawl ngeihnak kha kan tel lo. Mi a hlengmi cu hell ah nan tla lai, mi a thahmi cu hell ah nan tla lai. Kha hell le vanram in kan nawl ngeihnak kha lampi a kan thlau. Atu cu pa nawl a ngeihnak ah tin Moses kha min na pin na hruai lai a ti mi ka thang a thei lo maw ti kan ngaihthiam cang ti. Kum 40 ramlak ah tlikter i ramlak ah chia i a ngaihthiam. Ka hruai kho lai lo a ti. Zeidah na herh ti ka chim ka thiam lo. Keimah nih na hmur ka hman lai. Moses nih a zum bak lo. Hi a hmur hi Bawipa nih hman kho lai timi a zum lo. Moses khuaruahhar in ka ruah piak lengmang i a si ko lai, kei zong ka zum ve lai lo. Na hmur hi keimah nih ka hman lai. Ahodah Bawipa hmur a hlanh bal? Na hmur a ka hlan na kan ti seh ahodah hlanh ngam lai Bawipa? Na hmur a ka hlan ka hman lai. Atu lio ah thil hlan a hmangmi nan theih ko lai mu kei reng na kum i inn kan hlan. Inn kan hlan. Inn ngeitu hna an inn kha kan hlan. Kanmah inn ah cang ko kan hman ko. Kan duh mi paoh inn chung kan tuan, kan it, kan tho, kan hmai kan i phiar rawl kan ei. Inn ngeitu pa nih a ra i hmang hlah kan ti lo, kan hman ko. Hlanmi cu hman phung si. Bawipa nih na hmur ka hlan, ta kan ti sen ram deng ha. Moses kan na hmur keimah na ka hman lai ti Moses kha a ruat di a khuaruahhar a si kho lai lo a ti. Na kut ka hman lai a ti, na kut ka hlan law ti a ruat i a khuaruahhar a si kho lai lo. Ka kut cu rul thahnak lawng ah ṭha, tuukhalnak lawng ah ṭha, si kho lai lo a ti. Na pum ka hlan ka hman lai, si kho lai lo. Ka pum cu ramlak kum 40 um i san lai lo. A duh bak lo. Cu ruangah zei ti a si ahcun zeidah na ngeih? Ṭhiangṭhunh. Sian na ṭhiangṭhunh ka hman lai ti kha. A nungmi kha Bawipa nih hman a timi Moses nih a zum kho ti lo i a romi ka hman lai ti rih. Ruat hnik law a nungmi kan hmur hman a duh. Kan ngamh lo. Ah, nangmah te na phungchim cu kan ka ti lai i na khua kha zei hriangpi eh Falam le kan pa le pawl nih zei an ti na khua kha zei ti hriangpi ti aw paci paca mi man a si aw paci paca mi ka si Lai le cu mu a hlat deuh paoh ah khin kan nautat i a nei deuh paoh ah khan kan upat cu paci paca timi cu zeidah si tiah ka hal na paci paca si ko an ti an thei ve lo Paci paca Bawipa na hmur ka hman lai ti kan kan ngam ti lo ti lo mi nih kan zok tai tuk cang. Kawlram ah kan va kal i Balu myo le Chin aw Chin po la Chin so la Chin palo la an ti hoi. Kan lau tuk cang i Bawipa na hmur ka hman lai ti kan ngam ti lo. Lan sau me ti ma kan lan sau me kan ti cu mu. A si kho ti lo. Takhi Yesu timi takhi Yesu kan ti cu mu. A si kho ti lo. Bawipa na hmur ka hman lai timi kha kan mah tein kan ning zak. Kan hmur zong kan hmanter ngam ti lo. Mizoram ah kan va kal hoi Khuengeng ilo kalak a pu ti Burma in Burma hau an tin kan lau i kan caw zong an tli dih. Kan caw tiang an lau. Mizo hal thei i an lau tuk. Burma hau eng he Bawipa nih cucu na hmur ka hman lai tin cun kan vun ruat i Burma ho paci paca pa Chin so Chin palo Hakha kan va phan hoi i khoi kan na ra ti Hriangpi na zo chia ektan sau a ce cu ektan sau pa hmun hman ding cu a fak lo a ze ektan sau pa na hmur ka hman lai kan nih kan Bawipa nih ka hman lai ti ko mi kha minung miding na zoh tikah cun santlai ti lo. Na min a ho an kan ti van au van ram kan chim van ram a vam ram bak kan dit kan chai foi lo em zong kha en a cang ding en zong ara cang ding cucu Bawipa nih ka hman lai ti kan lau cang. Moses zong kha ka ka ai. Hebrew holh zong ka thiam ti lo, Greek holh zong ka thiam ti lo, Egypt holh zong ka thiam ti lo. Tu khal lak ah ka tlau e. Ka hman lai ti duh lo. A nungmi hmur hman piak a timi Moses na duh lo. A kut hman piak a timi a duh lo. A thinlung a hman duh a duh lo. Moses nih Bawipa na pekmi vialte thluachuah vialte ka hman lai ti a duh lo i Zeidah na ngei ti ṭhiangṭhunh ka ngei ti si ah ṭhiangṭhunh ka hman lai ti. Bawipa cu ṭhiangṭhunh a hman i kharhar na phuzik tuah piak ko. Ṭhiangṭhunh kha a romi kha a nunter i a te a khoter. A thimi bak a romi bak a te a khoter. Khoter. Ṭhiangṭhunh bak kha rul ah a canter. Rul ah a cang. Rul ah canter. A thimi bak kha a romi bak kha a nungmi a canter. Ṭhiangṭhunh bak kha rul ah canter i Faro nih kha a khuaruahhar tuk i Egypt ram ah mifim vialte a auh hna i he Egypt ram mifim vialte an ra dih. Moses khuaruahhar sining cu hi pa hi khuaruahhar si a ti zeidah khuaruahhar si a ṭhang cu ka hmai ah hlawn i rul ah a cang i ka ṭih tuk e. Egypt ram mifim pawl nih Bawipa cucu man a ṭih. A fawi tuk dakaw, zeitindah a fawi ti kanmah ṭhiangṭhunh kan hon ve lai i rul ah cang ko lai sia hon to. Egypt mifim pawl nih an ṭhiangṭhunh an vun hlonh ve ciammam i a ngan khawh ning cu Moses ṭhiangṭhunh i rul dang a ngan deuh. Faro nih a pu ci dah ve a kong ci lai dah Kawl lian na tu le. Thaizing cu Moses a ra i Bawipa na kan thlah lai maw ti thlah hlah. Zeiruangah na rul te khat cu ka minung hna rul nih ei tei ko lai. Thlah na duh maw? Ka duh tuk e kha a si thaizing a ra law na rul le ka minung hna rul kan dohdal lai i a teimi nih tei seh. Na rul nih a tei ahcun nan kal lai, ka mifim hna rul nih a tei ahcun nan kal lai lo ti cang. E thaizing cu Moses cu a ra i a mifim hna cu an ra ve. Faro nih ṭhutdan cung ten ti te kha momo nang kan dir. Bawipa minung hi cu mi nih an kan sersiat khawh ning hi a kan min tiang momo ti si hoi mu sersiat nawn tein a rul a hmemi ko kha zeirel piak lo kha momo kan nang dir. Egypt mifim hna nang kan dir u kha nan ṭhiangṭhunh i put cio ti ṭhiangṭhunh he Egypt mifim pawl nih le ṭhiangṭhunh rul ah an canter khawhmi kha an i porhlaw tuk. An i porhlaw tuk. Moses nih le ṭhiangṭhunh rul ah canter kho lo Bawipa nih a cantermi kha te kha si amah nih tuah khawhmi si lo. Porhlaw ding hmanh ngei lo. Egypt mifim pawl cu ṭhiangṭhunh lam an ra i rul ah a cang deuhmi an ra i Moses cu a ṭhiangṭhunh lam he tuk i hi thamtham cu an ti an zoh i Moses nih le hi vialte ṭhiangṭhunh hi rul ah rak i cang ahcun ka lo ṭung lai tiah ti tangdor in a cawn colh. Zeiti Moses cu ti vawlei mi vialte lak tang a dor mi ah cang ti ruangah a sining nih a phanh lonak hmun ah atu le tu Bawipa nih a kuat. Kan sinak nih a phanh lonak hmun ah Bawipa nih a kan kuat tin te hi tangdor nun cawnnak a ṭha tuk. Ṭha kho tuk. Kei cu tu Rangoon ah Bawipa nih Kawl lak ah ka luhter i ralbawi kut ah ka phan. Tangdor nun cawnnak ṭha tuk. Zeiruangah an kan tei cia cang, an kan hmu cang an tei cia si. Kan min hmanh khan kan au lo Ku Chin an ka ti colh. Hei Ku Chin. Ku Chin timi cu min si lo cu mu. Zomtaihnak si sawh si cu. Pastor pa an kan ti duh lo. Reverend e teikha daw zai Laitlang ah teikha daw zai Reverend e kan i ti kan min hnu le ah a mei kha BA BDA BDS BBS Boroko da kan ti he a mei mei hlei nga pen hlei nga zong tuah Kawl mi kan phanh Ku Chin an kan ti colh ko. Buai zong um ti lo. Vanlawng le hma kan va cawk i Ku Chin an kan ti colh. Ti hmanh lo. Zuamtehnak hmun ah kan phanh ahcun tangdor a foi tuk. Moses cu a ṭhiangṭhunh te a zoh i tang a dor co ko. Kawl holh in cun tang a dor ti lo, aa nge re an ti. Aa nge re. Tana lai da momo a te ap the. Hakha hmui ah le phiu ne a tek ah le cici. A kum ni le kum 80 a phan hoi cang. Midang pawl cu kum 40 kum 50 an thiam tuk le an cu kum 80 a tal lei ah. Faro nih zeiti kha na ṭhiangṭhunh na vun hlonh lai i rul ah a cang lai si maw ti a si. Annih te nan ṭhiang nan hlonh rul ah a cang a si kha si ahcun na ṭhiangṭhunh na hlonh lai i rul ah a cang lai i annih zong ṭhiangṭhunh hlonh ve rul ah a cang lai i kan sehter lai ti si. Ar cukter bantuk na ruah cang. Kan hmet lio ar kan cukter tawnmi khi chongbor le taiciat te an ti kan cukter bantuk nan cukter lai ti si. Momo cu a thinphang kei ka rul le pakhat te lawng an le rul le tam tuk lai. Hi vialte minung rul hi ka thianghlim lawng seh lawng keimah lawng ka seh chih ko lai hi ta. Tlik ma hau lai. Ka zoh lai a che le ṭhat lem lo cun tung ka ben lai ka tli ko lai ta thlalawng ta ka zuan ko lai ti lai cu mu. Bawipa nih a chawnh colh. Bawipa nih a chawnh colh. Zeiti na thinphang hna. Thinphang hna na sinah ka um ko. Exodus 33 hi zoh law a me pakhat in 14 tiang ah zeiti na sinah ka um lai a timi kha Moses nih a duh tuk, a duh taktak, a duh taktak, a dang nih hmanh duh lo. Ka sin na um lo ahcun zeihmanh ka tuah lai lo ti. Ka sin na um paoh ahcun ka tuah lai ti. Na sinah ka um ti con ai Ka sinah pem ko hi ṭhiangṭhunh lo lawng si lo Bawipa ka sinah um hi ṭhiangṭhunh lo pi deuh Bawipa. Bawipa aa fian cang. A chunglei cu a ral ṭha hram ah cang sinain minung nih an hmu kho lo minung thin zong an hmu kho lo cu mu. Egypt pawl nih e thinphang cang khi Saikho in vun tong pau. Saikho te kan tong pa lai cu ti lo cu mifim pawl cu saikho tong hmang cu mu. A vun hlonh i rul ah cang. Hi ka le pawl cu Faro nih kha rak hlonh ve u pakhat pa nih lak i suk rul ngan deuh ah cang i Moses rul dang a ngan deuh. Pakhat nih vun hlonh, pakhat nih vun hlonh, pakhat nih vun hlonh. Rul tam tuk an vun hlonh i rul tam tuk cang ngan tuk tuk Moses rul hme te. Kha i seh cang u. An vun i seh cu Bawipa chimmi bak a tling ko. Zeiti Bawipa na thinphang hlah. Ka seh to dih lai ti. Rul hme te nih rul nganpi a seh timi cu ka thei bal lo. Sinain rul hme te nih rul ngan biapi kha a seh hna i ti. Seh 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 a doh dih hna ti. Ei dih hna ti. Rul vialte ei piak dih hna ti. Kei cu kha rul vialte ei piak dih hna tiah an kan ṭial piak nain kei nih cun thiangṭhunh vialte kha ei piak dih. Kha an kut ah um lio ah thiangṭhunh an i seh tikah rul Moses rul hmete nih rul nganpi ei dih i ei dih hnu ah khan rul a dih cang. Moses rul cu a um ko a dih cang. An rul um ti lo. Moses nih tuah a va kal i a rul te cu a mei te a va tlaih i ṭhiangṭhunh a rak cang. A ṭhiangṭhunh te a put a dir ko. Midang ṭhiangṭhunh te khual a phanh dih. Nan ṭhiangṭhunh te khanak an ngei ti lo. Nan ṭhiangṭhunh van lak ve u. Lak awk nei lo. An za te cu. Atu lio i mino lam. Atu lio mino pawl an lam ning khi te si. Te te zo hmanh a ṭihnung mi lam. Tokka rum lo kha hmai thon le hnu thon lo ding. A zohtu hmanh nih khan kan lau. Hmai le ma kan lan hnu le ti aa thei kho lo. Khan kha cu betul cu tlika le a lak lo hmai kal la le a lak lo ṭhiangṭhun le um ti lo. Ṭhiangṭhun umnak le an thei ti lo. Moses ṭhiangṭhun ah le an va lak um fawn lai lo. Rul le um fawn ti lo. Ṭhiangṭhun ah cang fawn cang. Ka ruah piak lengmang hna i ka thlong nih phan lo. Kha kha Bawipa nih zeitik kha kha ka si nan sin ko ma cun ti. Tu si ka chunmi kha Biathli vialte cu keimah ta a si ti. Minung ka pe lai lo ti. Moses nih zei ti colh? Biathli vialte cu Bawipa ta a si a ti. Cuka cun a fian tuk lai cu. Zeiruangah Bawipa chikkhat te machine lo mi bia si ti selaw Bawipa kha Moses nih sei masu ne no kuro cano lungwa machine lo mi bia si. Tulio i Khrihfabu kan zia mu, sayapa na thinhung hlah mu, ka theithiam lo kan hal ta lai mu, hei ti selaw Bawipa nih rak ka hal ti, an thiangṭhunh khuan na chiah ti selaw te, an thiangṭhunh vialte khuan na chiah, ka thiangṭhunh ka lak i ka thiangṭhunh lawng rak la, anmah thiangṭhunh rak tel ti lo, an thiangṭhunh na chiah ti selaw te, nihin tiang hi an thiangṭhunh khuan um ti kan chim ti lo, ruan ding u. Cutluk in pe Bawipa Pathian cu Kan ca hin khuakhan cu cu tluk in pei Moses ah khuakhan cu cucu ni nih kan nih nih hin Bible siang kan va kai i kan cawnmi te khan Bawipa kha a hman hman lo te kan check cu. Bible siang kan cawn i BTH kan ong i Bawipa a hman hman lo, a um um lo, lung cung in ti a chuak tong chuak tak lo, thiangthun ka rula cang tong cang tak lo, Moses kha te biatak maw kan check cu. Kan i fiang lo i maha kan va kai ṭhan i MTH ABTH kan check ṭhan hoi. Kan i fiang lo doctor boy kan va la kan check hoi. Phuan cia mi lawng nan pemh lai ti, phuan lo mi nan pemh bal lai lo ti. Deuteronomy 29 hme 29. Phuan lo mi vialte cu Bawipa ta ho nan pemh kho lo. Phuan cia mi vialte cu kanmah ta a nawl ngai mi nan pemh lai. Phuan cia mi hmanh kha a nawl ngai lo mi nan pemh rih lo cu. Ka ruah in. Kei cu tu hi a nawl ngaimi nih an pemh lo, a nawl ngai lomi nih an pemh lo timi kha a ze phuan ciami hmanh tam tuk a nawl ngai lomi nih an pemh lo timi kha a ka fianter i atu lio kalnak ah Bawipa phuan ciami Baibal ca hmanh nih a pemh lomi kan tam tuk. Kan tam tuk. Lung in ti a chuak kan ti ahohmanh nih a pemh lomi an tam tuk. A chuak bal lai lo ti ko. Ti ko. A chuak bal lai lo ti ko. Pemh bak lo. Phuan ciami, chim ciami hmanh kan pemh lo. Phuan lomi vialte cu Bawipa ta ti Moses nih. Phuan lomi vialte Bawipa ta. Biathli vialte Bawipa ta. Phuan ciami cu kanmah ta. A nawl ngaimi nih an pemh lai ti. A nawl ngeih lo lawng pemh dingmi tampi. Kha Moses kha a ṭhiangṭhunh a hmanmi khuaruahhar si zia. A kut le a ke le a lei le a ka le a mit le Bawipa pekmi vialte kha ka hman lai ti a hmanter lo caah ṭhiangṭhunh kha a hman piak. A ṭhiangṭhunh lila nih khan khuaruahharnak tam tuk a tuah piak. Cucu Exodus chungah zei tuah dingah Israel pennak dirh dingah khan Bawipa khua khan nih khan Moses nih a kal hnawh ngam lo, a ṭih tuk. Israel pennak dirh dingah hin Bawipa Pathian nih Moses kha khat tluk in khuaruahharnak kan tuah piak lai a ti. Cucu Exodus 27, 28, 29, 30 kan vun phan 31 kan vun phan ahcun zei a ti? Sinai tlang ah va kai law biakamnak va la ti rih hoi. Israel Kanaan ram nan phanh tikah nan zulh dingmi biakamnak va la law ti. Kha Kanaan ram phanh tikah law cang chung ah lakter rih. Zulh dingmi pawl kha lakter rih. Nan kal lai Kanaan ram nan phanh tikah nan zulh dingmi law tlang cungah va la law ti Sinai tlang ah lakter. Elo a ti Sinai tlang ah va lak a timh tikah Joshua kha aa hruai. Joshua he an kal. Mipi cu nelrawn ah a chiah tak hna. Mipi hi hruaitu ngeih lo in kan um kho lo. Hruaitu ngeih lo ahcun an vaivuan colh. Ka ruat lengmang i a si bak, a si bak. Innchungkhar zong ah hruaitu ngei lomi innchungkhar cu an vaivuan colh. Vaivuan colh. Innchungkhar khi zoh law hruaitu ngei lomi innchungkhar cu an vaivuan colh. An pa le zu an ri ahcun an nu le an vaivuan cang. Zu a rimi hna innchungkhar va zoh law an pa le nih hruai dingmi kha an pa le an hruai kho ti lo i innchungkhar vaivuan cang. Vaivuan cang. Hruaitu le mi ngeih lo cu minung kan vaivuan colh. Innchungkhar vaivuan colh. Khrihfabu a hmete zong ah hruaitu ṭha ngei lo cun vaivuan colh. Khuate an si zong ah hruaitu ṭha ngei lo cun vaivuan colh. Bupi an si zong ah hruaitu ṭha a thi ahcun vaivuan colh. Atu Korea Portuguese chu Khrihfabu vawlei cungah bu ngan bik atu hi a um ti lo vaivuan colh. Vaivuan lengmang si ko. Israel pennak ding dingah mipi ting 30 hruai dingah Moses Bawipa nih a thim i Moses kha tlang cung va kai ding a si caah kha va kai chung te kha an vaivuan lai timi kha lang i tlang cung a kai chung te can tawi te can tawi te can tawi taktak te kum 40 le ni 40 cu tahchun awk tlak thla lo. Ni 40 cu thla khat, kum 40 cu sau tuk, chan cheu. Kum 40 an kalnak hmun ah ni 40 te tlang cungah Israel khan an phanh tikah zulh dingmi te biakamnak va lak dingah a kai ah khan Aaron kha ni 40 yazi ochoyi hmu pek ta. Tulio sin yazi ochoyi hmu ti lai mu. Silole temporary assistant pastor ti bantuk lai cu. Temporary zong tel lai, assistant zong tel lai, pastor si lai. A chim yi phiung me pastor si cu. Chiat ta. An va kai i biakamnak lungpheng Bawipa na tuahter i biakamnak ca ṭial piak i ni 40 rau ai. Nikhat ah a ngah rua lai ti an ruah lai cu, ni hnih ah ngah lai ti ni thum ah ngah lai ti an ruah lai cu, ni 40 vai ro pi ai. Ni 40 chung tlang cungah an va rau. Cu ni 40 an romi kha mipi cu Moses lo ni 40 num ah khan an vaivuan tuk cang. Moses um lo i Aaron kha zei an ti, khoi ka dah Moses a kal, tlang cungah a kai, zeidah a va tuah? Khanan kan phanh tikah biakamnak kan zulh dingmi nunzia a va lak. Ziah a rak kir rih lo? A rak kir te lai. Nikhat an hngak, ni hnih an hngak, ni thum an hngak, zarh khat an hngak i zarh hnih an vun hngak i zarh thum vun hngak cun zei an ti? A thi cang an ti ko. Moses a thi va thi lo kan thei lo. A tlau va tlau lo kan thei lo, khoi la phanh kan thei lo. Atu tiang kir lo mi cu um ti lo si ko. Cu ruangah Aaron zei an ti? Pathian kan serpiak. Moses cu Bawipa nih a hruai. An mi zong hruai hna cu hruaitu kan ngei ti lo an ti. Cucu Pathian kan serpiak timi cu hruaitu kan serpiak tinak si lai cu. Hruaitu kan ngei ti lo, Pathian kan ngei ti lo, biak ding kan ngei ti lo, Pathian kan serpiak. Aaron kha an ti tuk cang caah Aaron nih khan ti awk thei ti lo. Ti awk thei ti lo. Ti awk thei ti lo zei ti a si ahcun Pathian serpiak duh si ahcun nan sui le nan ngun rak pu kha. Minung kan sian ning hi Pathian ser ding ti ahcun sian lo men nei lo ti. Ni ni kan nih zong Pathian ser ding ti sian lo men nei lo ti. Minung hi bata zi le kan siang tuk cu. Cu ruang ni nih kan thil tuahmi tampi bata zi le phan sual lai ti phang. Zei ti kha nan sui nan ngun nan ngeihmi rak pu law mei kan khang lai i siasal kan ser lai Pathian kan ser lai ti. Israel mi Egypt ram in an rak putmi an sui le an ngun vialte an rak put i an pum i mei in an khang i siasal an ser i zeihmanh nei ti lo a dih. An ngeihmi vialte an pek dih. Ni nih bata yu cu ti peknak nun cawnpiak mak sawsawh si. Pa nawlngeihnak khan thlau. Chim ṭhan lai mu. Laitlang pa le pawl atu ah hi video in YouTube in vawleicung vialte a thang lai. Bata yi cu peknak nun cawnpiak mak sawsawh si. Pa nawlngeihnak an tlolh. Cu lawngah bata yi nan doi pek nan i zuam a si ahcun Bawipa nawl ngeih nan tlolh te lai. Zeidah cang te lai? Pathian kha tangka in nan fial te lai. Cu lawngah pei sitfei kha a hram bunh loin a theitlai nan zuan hnawhnak si. Theitlai a tla lengmang cu. Bata zi cu pek nun cawnpiak nak sawh si. Pa nawl ngeihnak an thlau. Bawipa hi ka pek lai rian ka fial lai ti sawh si. Pek i rian fial timi kha bata i kal ning si. Pa nawl ngeihnak an thlau. An ngeihmi vialte an pek dihmi kha pa nawl ngeih an thlaumi si ko. Ngeihmi vialte an pek dihmi kha Pathian nawl ngeih an thlaumi si ko. An pek dih siasal an ser. Siasal an vun ser dih hnu zei an tuah. An i nuam ciammam i Pathian kan nei cang ti an lam ti si. Pathian nei kha an an duh tuk. Pathian kan ngei cang. An lam i minung ting 30 an lam ciammam i an thong bak cu wing rung rang reng bing bong an lam i nelrawn pi cu vawlei khu lawng te. Lawmhnak an khat. Lawmhnak vialte hi pa nawl ngeihnak aa tel lo ahcun tlaunak si cu. Kan Laitlang kan nu le pa le tampi an i lawm tuk i pa nawl ngeihnak an thlau an tlau. Laitlang Khrihfabu vun check ṭhan u law. Cu ruangah kan zei ka ti? Hnulei zohthiam cu hmailei thluachuah peknak a si. Hnulei zohthiam cu hmailei thluachuah kan cawnpiak. Hnulei zoh a thiam lomi tampi cu hmailei thluachuah an hmu kho lo. Zeiruangah an hnulei an zoh i zeihmanh an hmu lo i hmailei zong kha fiang ti lo. Hnulei a zoh thiammi cu hmailei a lang. Zeiruangah aw pa nawl ngai lomi hna an tlau kha hmailei pa nawl ngaih. Aw Aa nuam tukmi hna pa nawl ngai lomi an tlau. Batazi cu an i nuam na deuh, an tlau na deuh, an i nuam na deuh, an tlau na deuh, an i nuam na deuh, an tlau na deuh zei ruangah nawlngeihnak aa tel lo caah. Nawlngeihnak aa tel lo caah. Cu siasal an sermi nih khan Israel mi tampi cawnpiak dingmi si nain a zoh thiam lomi cu an cawng lo. Tlang cungah ummi Moses kha Bawipa nih a chawnh colh. Moses, va kal, khi mi hna khi ka thin a hung lai, ka thah hna lai ti. Ka hrawh hna lai ti. Ka thin an ka hun lai, ka thah hna lai ti. Ka thah hna lai ti. Cu Baibal zawn te cu nan rel tikah hin kan Lairam nan, nan zoh tikah aa lawhnak um maw? Aa um a si kha kha i fiannak pakhat si. Atu kan Lairam Khrihfa cu vanram phan ding le batazi le nawm in a kalmi kan tam tuk i Nawlngeihnak a thlaumi an tam tuk cang. Pa nawlngeihnak an thlau. Pa nawlngeihnak nan thlau kan thlau si ahcun vawlei a khu zong ah khan thluachuah co hlei lo. Vawlei khumi nih thluachuah co tel lo. Nawlngeihnak timi cu pet nun in a ra. Nuamh sawn a ra lo. Nuamh sawn a ra lo. Kha. Va kal va zoh hna ti nan tuah timi khi ka lung a tling ti lo ti. An ngeihmi vialte an pekmi kha Bawipa lungtling lo. Ngeihmi vialte pek Bawipa lungtling lo. Sui vialte an pek Bawipa lungtling lo. Lungtling bak lo. Va zoh hna khi ka lungtling ti lo. An dihlak in ka thah hna lai ti. Nangmah lawng na tang lai ti. Hi nangmah kha nih miphun bia kan ser ṭhan lai ti kha minung pakhat in miphun bi ser ding ah Bawipa na ngam tuk. Bawipa Pathian nih a nawl ngaimi minung pakhat in miphun bi ser a ngam tuk. A nawl ngai lo tampi kha thluachuah pek a huam lo. Cu ruangah pei Kawlram pumpi zoh ulaw a nawl ngai lomi hna in thluachuah an co lai lo. Sersannak kum zali kan vun ton cu Kawlram pi zoh ulaw kum zali sersannak kan vun ton cu Kawlram cu lak awk zeihmanh ti lo. Kan ceih cu zei ruangah kan le kum zali lio ah siangpahrang pa nih hrinṭhan pa pakhat a thah ruang te ah kha Kan le kum zali ah Kawl siangpahrang pa nih hrinṭhan pa pakhat a thah ruang te ah Kawlram mi vialte Bawipa thluachuah pe lo. Minung pakhat thah ruang te ah na sin a thah ruang te ah kum zali chasang ton i Kawlram cu chuntit a si zong ah zeihmanh santlai lo, chausi zong santlai lo, parmia zong santlai lo, zeihmanh santlai lo. Minung zong santlai lo, mifim zong santlai lo, mihrut zong santlai lo. Kan i nonnok dih. Bawipa nih a kan lamh chih. Kan nih nih aw Bawipa nawl ngeih lo siasan an don ti kan pem lo i uktu bawi nih an ṭha lo ti uktu bawi kha kan do i kei zong ka rak do ve. Uktu bawi kan do hna nak ah khan kan thazaang vialte nih dih. Siang zong ṭha tein kan kai kho lo. Ramkip ah kan tli. Khakha ramdang ah uktu bawi kan doh caah ka tli kan ti tangka kawl kan hman hoi. Kan kawl zong ah kan zeihmanh ngah hlei lo. Ngah hlei lo. Bawipa lungton lo ahcun zeihmanh sullam a ngei lo. Moses le Joshua cu ti tlang cung in an rak tli colh. An tli colh. Exodus 32, 33, 34 tu ka chim hi. Baibal ca ka rel lo caah mu tuanbia sawsawh chim nan ruah lai Baibal chung ta ka relmi si. Tlang cung an rak tli. Lam tamṭin an phanh ah khan an mipi cu a lang cang. A lang cang. Asinain a hlapi na lang caah a fiang lo. Vancung pennak zong hi naa hlat a fiang lai lo. Naa neih deuh lai, a fiang deuh lai. Hlapi na mipi zo i a fiang lo. Aw thong an theih i aw thong cu a ring tuk i Moses nih Joshua a hal. Joshua, an aw thong na theih ah zeitindah na ruah? Ral nih an tei si hnga maw? Ral nih an dum hna rua ee. Kan fale an thi dih rua lai ee. Joshua nih Bawipa, an aw thong ka ngai ral, ral dum thong si lo, ṭah aw um lo, nuamhnak aw lawnglawng si an i lawm tung ka theih. Aw, si ahcun ral nih an dum ahcun an ṭap lai, an ai lai, an hram lai, tucun an ai lo, an ṭap lo, an hram lo, khuang an tum caah an i lawm si ko lai mu ti. Aw, an i lawm. An vun daih deuh ṭhan. Minung cu an lam ciammam hoi. Aw, khikhi. Joshua, an lam ning khi zei bantuk lam dah si? Joshua nih Bawipa, an i lawm tuk an lammi si. An i lawm tuk. Aw, cucu thawngṭha si ko mu. A vun naih deuh ahcun siasal an hmuh. Siasal an hmuh i Moses nih a tuah. Hmasa bik ah tlangcung a rak putmi nawlbia pahra lung kha a khui colh an ti. Hmasa bik ah Bawipa Pathian pekmi nawlbia kha a pe duh hna lo, a hrawhpiak colh hna, pe duh hna lo. Nawl a ngai lomi hna thluachuah pek cu a har tuk. Nawl a ngai lomi thluachuah pek a har. Nawl a ngai lomi cawisan a har. Kan nawl a ngai lomi dawt ding a fawi lo. Ni 40. 44 chungah va lakmi nawlbia pahra kha a khoi dih man cik a khoi mirang caah cun a khoi dih into pieces a man dih ko na khoi dih man dih ko na khoi dih Bawipa nih a pekmi lung bak kha khoi ko a man dih ti 31 32 33 ah Exodus chungah mu rak rel deuh lo khoi dih cu hnu ah zeidah tuah Pathian pekmi nawlbia kha a pe duh hna lo kha Pathian pekmi Bawipa pek nawlbia kha a miphun hna pe duh lo lampi ah pe duh bak lo khoi piak dih hna. Cun an zeidah tuah? An Pathian kha siasal kha Moses nih a zuan hnawh i a hrawh piak dih hna. Zeitluk na ralṭhat. Pathian he aa chawnmi cu siasal an ṭih lo. Pathian he aa chawn lomi cu siasal an ṭih. Atu ah lampi ah siasal nan hmuh lai nan ṭih nan lau ko lai. Eh, hi siasal hi a chungah khuavang pazit dah hnga, khuachia pazit dah hnga, va tong ning law ka lu a ka bengh sual hnga maw? Nan ti ko lai. Hrawh ding hmanh nan ti le ka hrawh lai ka fale le harnak an ton sual hnga maw? Ti ko lai. Kan Lairam cu Khrihfa ram kan si an ti. Nikum ah khuachia tung an bunh i an i lawm tuk an ti. Hakha bawlung queen cu khuachia tung bunhmi hna pastor le Khrihfa upa le bawi kha an i lawmh tuk nak ah vawlei zong khu dih an ti. Khalio kei ka um ve ko na ka va kal lo. Cucu ka chim i Laimi vialte nih kan thah lai tiah an ti an ti. Jesuh an thah man cu Jesuh an thah man cu Atu cu kan nih te hna kan thah cu zeidah san tlai? A zultu vialte an thah dih ko cu teh, thi cu kan ngam tuk cu teh. Norway ka um lio si. Laitlang vialte nih kan thah lai ning te ti e ka va kal lai Hakha. A ka that hnga dingmi la hna seh. Zultu palei hna thah dih ve ko te. Kan rampi pa nawlngeihnak kaltak riangmang in khuachia tung buan in thluachuah kan co lai tiah a lammi hna cu maw ka ṭih lai nemmang. Moses rul nih kha vialte Egypt rampi rul vialte ei dih hmanh cu thei lo maw? Ruat hnik kha. Nihin kha Hakha CM nih an ka sawm i caan rak kuat. Atu kha zan ka rel. Caan rak kuat. Sawmnak ca hi cu a thiang kho tuk. Upatnak he dawtnak he minung kan i sawm lio hi cu aa dawh kho tuk. Aa dawh kho tuk. Sinain Ruat nik u, kha vialte Bawipa thinlung kan hunternak kha cung a fak a fak tuk. Khuachia tung an lampi, a lampi mi hmanh ah kan pastor in tel ti si. Kei cu ka hmu lo, ka kal bak lo. Kal bak lo. An i nuam khawh ning, an i lawmh khawh ning cu buchuli ding sin i thluachuah kan pek lai an ti. A ti cu cal ngau le ngau lo zei thluachuah pe kho lo. A kir tak ko hna. Minung nih thluachuah pek khawh si lo. Kei Kawlram ah kum 20 le kum hnih ka um i buchung tan sui nih thluachuah ka pe lai ka ti bal lo. A min hmanh kha tan sui ka ti. Buchung hi zong ka ti bal lo. Buchung ti khiu thluachuah ti lo, buchung khiu ka ti lo, khiu ka ti. Upa pawl hmai ka ti kha rak zoh u. Zeiruangah minung kha zeiruangah kan ṭih lai? Bawipa nih kan chawnh hnu cun minung cu minung ve si cang cu. Bawipa chawnh hnu dah. Zo lo kha khan siasal vialte hrawh piak dih hna. Zeitin dah hrawh? A den, a den, a den, a den, a den, a den, a den i mei na khang. Mei a khang, a khang, a khang, sui le ngun kha mei na khang i vutcam ah canter dih. Cu hnu ah zeidah tuah? Tiin Mirang kawl holh in zi phio le ka ti mu. Tiin a toi i a dinter mi hna ding u ti hna. Israel mi nih an siasal kha an din ding u ti hna. A dinter mi hna hnu ah khan Bawipa nawl piak hna. Bawipa, hi mi hna na thah dih sin keimah lawng ka tang lai. A hmumi vialte nih hin Bawipa Pathian cu Israel mi hna kha kan khamh hna lai tiah a hlen hna i Egypt ram in a khamh hna i Kanaan ram ah kan kalpi hna lai tiah a hlen hna i Ramcar ah kalpi hna i ni 40 nan phan lai tiah a hlen hna i kum 40 lampi a rawhter hna i atu cu a thah dih hna tiah an ti lai i an in theithiam lai lo ee. Curuangah kan ngaithiam ko lo. Bawipa nih Moses a chawnh colh zeiti a ṭha kha si ahcun thaizing ah i tho law ti ti dah tuahter. Na minung hna kha au law Khanaan ram ah va kal u kei cu ka ra ve ti lai lo ti. Atu kan Laimi Bawipa tel zong Khrihfa lut u law Bawipa ra lo Khrihfa nih zeidah an tuah piak hna lai zeidah kan tuah piak lai. Atu cu Laimi le Khrihfa timi cauk te hna chuak Khrihfa le Laimi e timi cauk te hna chuak. A Khrihfa nih zeidah thluachuah kan pek lai. Ron hnik u. Bawipa tel loin Khrihfa lut dih u law ramdang bawmhnak kha buri tun in thongthong rak phor u law Laitlang kha sersiam u law vailamtah kha tung thong khat tar u law Bawipa tel loin zeidah cang lai dim cang lai lo Moses kha siazin kan i thiam thaizing kha na miphun hna kha au hna law khan na mai tho ka ra ve lai lo ti I will not be with you. Bawipa ka lai lo ti kha. A miphun hna kan timi sinah ka kal lai lo ti. Bawipa nawl si, minung nawl si lo. Khrihfa lu nih hin Bawipa lung a tong lo, a nawl ngaih nih Bawipa lung a ton. Ruat kha. Cu ruangah pei minung hi hruaitu ngeih lo kan vaivuan. Biatak pem lo kan vaivuan. Bawipa na kan chawnh lo cun bata kan i cang dih. Bata timi cu a hlu tam bik a petu pa kha cabuai sang bik an ṭhutter. A hlu tam bik a pemi kha cabuai sang bik a ṭhutter lengmang si ko. Jesuh kha a hriak bik a kuat lengmang si ko. Nuhmei le ngakṭah cu a leng an phan lengmang ko lai. Bata cu bata cu zeitik hmanh ah pa lawng tong bal lo. A hlu tam bik pemi cabuai sang bik ah Ca a thiam bikmi a sang deuh ah Zeiruangah tuahsernak in kalmi thil a si caah. Ngakṭah, sifak, a hriang bik ah an phan lengmang ko lai. Nan sinah kal lai lo. Va kalpi hna. Moses in zei ti? Na tel lo ahcun rian ka fial hlah ka kal ve lai lo. Bawipa kal lo ahcun Moses a kal ve lai lo i Israel mi cu an kal lai maw tiah va hal an kal lai lo zeiruangah a hramthawk tein kir an i tim cang. Kal an i tim ti lo. Bawipa le Moses hmai an kal lio hmanh ah khan an zul kho ti lo. An hmai ah Bawipa kal, vancungmi an kal, Moses a kal hmanh ah khan Israel mi an zul kho ti lo caah nawl an ngaih lo caah nawl ngaih lo in Bawipa hnu zul khawh a si lo. Nawl ngaih lo in Bawipa lungton khawh a si lo. Nawl ngaih lo in vancung pennak luh khawh a si lo. Atu cu ka kal lai lo ti kei zong ka kal ve lai lo. Ti ko. Na rat ve lo cu kal ve lai lo. Anmah lawng kal hna seh. Bawipa nih zei ti ka rat ve a si ahcun ti kha run hnik u. Nan sinah ka kal ve a si ahcun ti khan nan man phan lai lo ka thah dih hna lai ti. Zeiruangah a rat ve a si ahcun a nawl kan ngeih lo caah nawl ngai lomi Bawipa hmai ah kal khawh si lo. An thi dih lai ti, phan lai lo ti. Cu ruangah na kal ve lai, ka kal ve lai, kan kal lai i ka nawl an ngaih lo caah ka thah dih hna lai i nangmah lawng na tang lai. Nangmah kha miphun bia kan ser lai. Moses nih a si lo ee, kan zate kan kalpi ko law. Bawipa nih a si le zeitin Moses nang cu lung a saumi na si kan kalpi ko law ti si le kan kalpi hna lai. Moses kha thin a phang cang. Thin phang cang. Kan kalpi lai ti lai ah kan kir tak sual ahcun thin a phang cang. Abraham zong kha thin rak phang bal. Zeidah thin phang bal? Sodom le Gomorrah kan hrawh lai tiah vancungmi a thum an ra i Abraham inn ah lut pah. Sodom le Gomorrah khang ding in aa thawhmi vancungmi pathum kha Abraham inn ah zan khat ah an va riak pah i zanriah an va ei pah. Chim duhmi cu Pathian nawl a ngaimi kha an va chimh pah. Sodom le Gomorrah kan hrawh lai ee, Bawipa nih a kan fial lai an ti vancungmi. Abraham sin Abraham nih zei ruangah tiah an hal i ka nawl an ngai lo. Miding an um lo. Bawipa nawl a ngaimi cu miding, Bawipa nawl a ngai lomi cu misual si ko. Thil ṭha tuah lawng ah ding si lo. Abraham nih na nawl a ngaimi an um lo caah maw, miding um lo caah maw na rak khangh lai ti aw a si ahcun ti. Khi vialte mi na khangh dingmi ka ruah i ka ruat kho lo. Cu ruangah na nawl a ngaimi miding 50 na um ahcun na ngaihthiam kho lai maw? Tiah a hal i vancungmi nih kan ngaihthiam lai an ti colh. Abraham na vun ruat i ah hihi cu a um lo caah a si lai ti kha vun ruat i a si ahcun Bawipa na thin hung hlah law ka vun ṭhum deuh lai i 45 an um ah teh ka ngaihthiam lai ti hoi ti a thin phang cang. A si ah Bawipa na thin hung hlah law 35 te a ṭhum lengmang ka ngaihthiam lai ti cang. Ka ngaihthiam lai ti thluahmah ko. Abraham kha a thin a phang a ṭhumh chin lengmang. Ngaihthiam lai ti. A hnu ah Abraham nih khan hihi cu a um bak lai tiah a ruahmi ah khan a ngol. Ngol hlah sehlaw a ngaihthiam thluahmah ko lai. A ngol. An um lai timi bak ah a ngol. An um lo. An um lo an khangh ko. Atu zong na sinah kal lai ti lai i a nawl an ngai lai lo i a kan kirter lai ti a phang. Kha. Cu ka chimmi cu tuzan ah kan i pan lo. Hnulei zoh a thiammi cu ni hmailei thluachuah an pemh. Zeiruangah nawl a ngaimi Bawipa nih thluachuah pek hna. Zumhnak thlaici kan timi cu hnulei kan tuhmi vialte khi hmailei kan zun lai tinak si kan na tuhmi na zun lai ti zong cu. Hnulei kan rak tuhmi vialte kan hmailei kan zun lai. Asilole atu i kan zunmi vialte hi kan rak tuhmi bak si ko. Cun atu na zunmi vialte hi zeiruangah ti na theih sin hnulei va zoh ta law na tuhmi kha na hmuh si ahcun atu na zunmi kha a fiang tuk fiang tuk. Hnulei zong a thiammi cu hmailei ralṭhatnak an co. Hnulei zong a thiammi cu hmailei thluachuah an pemh. Hnulei zong a thiammi cu nun cawn ding tampi an nei. Hnulei zong a thiammi cu Bawipa lungtonnak kha an pemh cang. Cu ruangah tutan ah ka chim dingmi cu chiatsernak Bawipa nih kan chahpiak timi kha hnulei a ka zohter tikah cun aw khi tluk kan sualmi khi pei leiba cham herh khi leiba cham herh khi kan cham kho ti lo i Bawipa nih kan ngaihthiam lai zei dah tuah lai pakhatnak believe zum law Bawipa sunparnak na hmuh lai ka rak phanh hmasa bik zan ah khan Carson biakinn chungah ka va lut i tlangtar ka va zoh i na zum ahcun a sunpar na hmuh lai a ti aw Carson thluachuah co cang Carson thluachuah co cang hi tlangtar pi an tarmi hi a pemh lomi zong a pemhmi zong tlangtar nih lam a hruai cang hna na zumh ahcun Pathian sunpar na co lai Johan a ngan 11 a hme 40 a tar i Carson biakinn ka va luh bak ah ka taksa hi vu tin a ngan aw ka rak ruahmi Carson le atu ka ton Carson aa lo ti lo ka rak ruahmi Carson cu a dang piak si Bawipa an duh ma duh lo ti kong thei lo Carson timi ka rak ruahmi ka dangpi si atu cu na zumh si ahcun pa sunparnak na co lai aw hi tluk in maw an chung le rak thlen i Bawipa an rak ṭih kha zum law kei ka Bawipa nih zum law pahnihnak trust Johan chung thiamthiam ah mu Johan a ngan 11 a hme 40 ah na zum ah Pathian sunparnak na hmu lai ti Johan a ngan 14 Jesuh nih zei ti nan thinphang hrimhrim hlah u nan thinphang hlah u ka pa khi i bochan u trust in my father and also trust in me Ka pa khi bochan u, keimah rak ka bochan u. Kha Bawipa Jesuh nih bochan a duh zia cu kan thinphannak vialte kha bochannak na tei u ti. Johan a ngan 14 hme pakhat in hlei. Joel a ngan 14 a hme pakhat in 22 tiang ka vun chim to lai. Nan thinphang hrimhrim hlah u, nan lungre thei hrimhrim hlah u, hnulei caan zong nan lungre thei hlah u, hmailei caan zong nan lungre thei hlah u, atu caan zong nan lungre thei hlah u. Ka pa hi bochan u law keimah ka bochan u. Lungretheihnak vialte kha bochannak kan tei piak hna lai ti. So believe zum u, trust ka bochan u. Johan a ngan 14 a me 12 na vun phanh tikah cun ti ka pa nawl nan ngaih i ka nawl nan ngaih si ahcun ti nan ka halmi vialte ka tuah lai ti. Obey. Hleiriatnak ahcun zei ti ka nawl a ngaimi cu ti a ka dawmi an si ti. A ka dawmi cu ti ka nawl a ngaimi an si ti kha. Zum u, ka bochan u, ka nawl ngai u ti pathum bak kha a kan pek. Cucu atu lio ah kan tonmi hnulei ah cun kan rak pem ti lo caah kan hnulei cu ka rak pem ti lo caah ka rak zumhmi kha cutiang ka pem lo. Ka rak i bochanmi zong cutiang ka pem lo. A nawl ka ngaimi zong cutiang ka rak pem lo caah thluachuah co dingmi tam tuk ka rak sungmi kha ka va hmuh. Atu cu ka vun pem cang. Zum law Pathian sunparnak na hmuh lai. Ka pa kha i bochan law keimah le ka bochan law na thinphannak vialte na retheihnak vialte kan tei piak lai. Hika lei ah ka nawl na ngai ahcun na ka dawt. Na ka dawt ahcun ka nawl na ngai. Pathum ka pem cang. Kan hnulei a nawl ka rak ngeih lomi, kan hnulei ka rak zumh lomi, kan hnulei ah ka rak i bochan lomi ka vun hmuhmi tete ah khan a theitlai ka vun hmuh. Aw, hi tiang te lawng ka phanhmi hi kha ruangah a si lai mu. Ka rak zumh ngam lo caah hi tiang te lawng ka phanhmi hi ka rak i bochan ngam lo caah hi tiang te lawng ka phanhmi hi a nawl ka ngai lo caah timi a vun ka pemter i ka hmailei kha a siat ni hin thawk in zum cang ning biakhiahnak Bawipa dah ka pek. Zum ve cang ning, i bochan ve cang ning, a nawl ngai ve cang ning timi kha ka chunglei rak lut. Sinain biakhiahnak tampi hi kan zul kho lo eh ti. Curuangah rawl thlacamnak ka zuan hnawh. Rawl thlacamnak ka zuan hnawh i rawl thlacam lio Bawipa nih zumhnak a ka bawmh, bochannak a ka bawmh, nawlngeihnak a ka bawmh. Tuzan cu ka zum kho lo ee a timi vialte ca rawl thlacamnak Bawipa nih a kan pek. Kaa bochan ngam lo ee timi vialte ca rawl thlacamnak Bawipa nih a kan pek. A nawl ka ngai lo ee timi vialte rawl thlacamnak Bawipa nih a kan pek. Nawlngaih a ṭhat zia ka ton ni te ka vun chim tawn lai. Mizaw thla ka campiak tikah mino tampi le upa tampi an rak tel i ka far le tampi an rak tel i ka nau le tampi an rak tel i university siangngakchia tampi an rak tel i tlangval ṭhaṭha tampi an rak tel i zeidah kan campiak lai ka nau zeidah kan campiak ka far ka ti zei ti siapa khaini ka tei lo i khaini tei ka duh. A si maw? Oh, na tei duh maw? Tei duh. A si ah na hmur te kan tongh piak lai mu. E, nawl ngeih a ṭhat khawh ning cu an hmur ka tong i khaini chuak ka ti chuak ko. Nawl ngeih a foi tuk khaini chuah hi a chuak ko. An i teng i a dih si ko. Phone ka send siapa khaini ah ka hmur te na tong i khaini chuak cang ti lo. Khaini ka duh ti lo ti si ko. Nawl ngeih a ṭhat khawh ning hi a nawl ka ngai lo te bia kan khiat zong Bawipa nih kan tei piak colh. Asinain ka nawl ngai lo ti bia khiak lomi cu khaini kha ti na khawh zong ah chuak duh lo. Na beng len zong ah chuak lai lo. Namte na hriah zong ah chuak lai lo. Ha si bo na kala ha na kholh len zong ah chuak lai lo. Nawl ngeihnak tel lo an chuak lo. Chuak lo. Chuak lo. Voikhat cu Australia kan phan hoi i Australia fung a rak lut i ka tlaih i Norway in ti si. Khoika in Norway in a si maw kei Australia pek um hi ti aw kan theih ko a sia pa zeitindah ka phone number nan theih khawh ti mi sinah kan hal rian kan chim ti aw a ṭha tuk zeidah a herhmi siapa tu hi kan nupa in kan um ko i khaini lawng kan nupa kan i si. Khaini ruangah nupa na si. Curuangah Kan nupa in khaini kan tei kho lo caah nangmah nih thla na kan campiak lo ti kan duh ee. A si maw ti a si. Nan duh taktak maw duh taktak a si ahcun nan fung kha nan chiah dih kan nupa hmai kan chiah dih kha speaker phun u. Phone speaker ka phun hna kha nan nupa kha i pom u ka pom hna i a nupi kha na vapa hmur tong piak. A vapa kha na nupi hmur tong piak. Nan tong cang maw tong cang khai thla cia chuak ni sumi ning. A foi khawh ning cu nawl ngeih aa tim cangmi caah tei a foi ning cu kha ni lo cia chuak. Amen ka ti. Siapa za cang maw tia za cang na cam cang maw cam dih ciam lim a ram thong a dawm dang ah lai fang cam a hau lo kha ni thla cia chuak ti kha da ko. Kan ni thlacam ti ko hin a ram thoknak tuah ta le a lai fang tuah ta le donghnak tuah ta lo cu thlacam si lo tiah kan ruah cu mu. Thlacam papoah cu a donghnak bik ah Zia Fapa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in nawl Bawipa kan Pathian ti ta lo khan cun thlacam si lo tiah kan ruah. Hlan thla kan chuak timi cu Satan ta kan ruah. Khan thla chuak ni sumin amen ka ti. Siapa na kan camter rih lo ti a dih cang kha. Norway ka va phan i zei an ti. Thla na kan camter mi a tawi tuk i hi cu a chuak taktak hnga maw tiah kan ruat ti. Zan khat a ra i kan duh ti lo, zan hnih a ra i kan duh ti lo, tu tiang hi kan tei ko a ti. Siapa khatluk a foimi kha maw kan nu van kan i zuam tuk ma kan thi dengmang. An pa nih zeitik an kan nu kha khaini ka tei cang tiah ka hlen i a thli tein chanting tang ka chia i a hmuh lo ka ka hmawm ti a hmuh la poah ka tei. Kan nu zong nih khan ka tei cang tiah ka hlen i a ṭang ah a chia i ka hmuh lo la poah a hmawm ti. Mi hmai kan teimi cu a ṭha tuk. Sinan hmuh lo na poah a hmawm. Atu cu chuak chuak. Nawlngeih ṭhatnak, zumh a ṭhawnnak, bochanmi bawmtu kan neihnak. Atu cu donghnak lei vun kal ta lai mu. Cu bantuk zumhnak le cu bantuk bochan nun le cu bantuk nawlngeihnak cu kan i thim si ahcun kan hmailei zoh zau law zeidah kan ṭih lai? Zeidah kan ṭih lai? Ṭih a um ṭung lo. Kan tei khawh lomi vialte kha na zumh ahcun Bawipa sunparnak na lang lai. Na ka bochan ahcun thinphannak vialte kan lakpiak dih lai. Thinphannak cu a lak in lak khawh sawh kan tei piak lai cu. Thinphannak pi lak sawsawh i kha um ti lo kha ti zong ngah lo cu te. Kan hmai cakei um ko mi kha na thinphannak ka lak ti zong ngah lo cu te. Cakei kha kan dawi piak lai i pe kan thinphannak tlau lai cu. Nan ral vialte ka tei lai ti. Ka nawl nan ngaih a si ahcun ti. Exodus chungah Moses nih ka nawl na ngaih si ahcun ti tu Jesuh nih zeiti Johan ngan hlei ah ka nawl na ngaih a si ahcun ti na ka halmi vialte ka tuah lai. Exodus 34 hmai le khat ah ka nawl na ngaih a si ahcun ti nangmah bak hi miphun bia kan ser lai. Ka nawl na ngaih a si ahcun nan hmailei ral vialte kan tei piak lai. Amalek ral ka tei lai. Jebusi ral ka tei lai, Ammon ral ka tei lai, Filistin ral kan tei piak dih lai ti. Bawipa nih tei a tim ko. Nawl ngeih te lawng kan hal. Zei ruangah dah nihin ni ah hi pathum a kan pekmi a pemhmi nih ṭihnak he kan khat lai. Zeidah kan ṭih? Sifah ma kan ṭih? Laimi kan sifak tuk ramdang bawmhnak a rat zong kan rum lai timi ma kan ṭih? Ramdang bawmhnak a rat lo zong ah nawl kan ngeih ahcun kan rum ko lai cu. Ko lai cu. Rum ko lai. Thinlung rum hmasa cu pei zumhnak thlaici ngan taktak si cu. Thinlung rum cu zumhnak thlaici si cu. Zumhnak thlaici na tuh taktak a si ahcun a tlai ko lai. Tlai ko lai. Kan Pa cang piak ko seh.